Nih ya, buat pemerintah, gue bilangin aja nih ya, orang disuruh di rumah, tapi kagak diempanin. Orang mah harusnya diempanin, kasih kayak sembako, namanya minyak goreng, telur, apa segala tuh, kopi, teh, sediain. Jadi kita demen di rumah gitu. Ini orang disuruh di rumah, lu kira kagak bosan gua? Hmm? Nyuci, ngepel, nyapu. Nih, lu yang nyapu kalau mau. Hmm? Heran gua. Pemerintah 5 tahun lu ngambilin pajak dari rakyat. Coba dah lu pikir. Nih, orang mah seperak dua perak kasih dah ke rakyat biar pada makan gitu. Ya, ngertiin tuh, kasih tuh, empanin tuh rakyat biar pada demen dah hidupnya di rumah gitu. Dah, mau nyapu lagi nih.